Hello, hello. Test. Low test. เช็คเสียงแป๊บ Low test โอเค Low test โอเคมาได้เลิกครับย้ายบ้านใหม่เน็ตใหม่ลองดูว่าจะเล่นได้ขนาดไหนไม่ได้เล่น NBA2K มานี้น่าจะ 2K 2018 นี้น่าจะหลายเดือนมากนะครับถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะร่วม 6-7 เดือนเลยมั้งตั้งแต่ซื้อเกมไม่แน่ใจ5 เดือน 5-6 เดือนตั้งแต่ซื้อเกมมาไม่ได้เล่นเลย คิดถึงครับก็เลยพอดีไปซื้อตอนไปซื้อตอนใน Nintendo Switch ตอนมาลดราคานะครับแล้วก็คิดถึงใน PC เราก็มีนี่หว่าอะไรเงี้ยก็เลยกลับมาเล่นนิดนึงต่อครับไม่รู้ว่าจะจำอะไรได้บ้างหรือเปล่านะเกรดตัวนี้เล่นเป็น Point Guard นะครับสูง6 ฟุตสูง6 ฟุตเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็ overall ตอนนี้73ก็ใช้เงินอัพไปนะครับเนื้อเรื่องน่าจะไปได้ไม่ไกลมากโอเคลองดูสิจะตกมากน้อยแค่ไหนโอเคไม่รู้ว่าในเซิร์ฟ PC นี้เขาเล่นไปถึงไหนกันแล้วนะครับน่าจะไกลแหละผมว่าผมเพิ่งเล่นได้ไม่กี่เกมเองเนี่ยดูสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 13 14 15 14 เกมแถม3 นัดสุดท้ายที่แพ้รวดนะครับขอดู ability นิดนึงอันนี้ ability นะครับก็โอเคอยู่นี่ไอ้ค่าความสามารถนะครับจะเน้นไปทาง layup นะดังได้นิดหน่อย mid range นะครับชุดระยะกลางค่อนข้างดีนะครับ3 แต้มประมาณball handling นะครับถือบอลดีจ่ายดีนะครับโอลเฟนนะครับยืนในตำแหน่งเกมบุกไม่ค่อยดีนะครับรีบาวสติลดีหน่อยบล็อกไม่ค่อยเรื่องสปีดกับความคล่องตัวค่อนข้างดีครับสเตมิน่าดีแต่ว่าความแข็งแกร่งน้อยไปนิดหนึ่งนะครับทีมเมทเกรด B บวกนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคนะ B บวกผมว่าเคมีที่ทีมนี้ 70% ละมีแฟน 45,841 คนแต้มต่อเกมอยู่ที่ 5.4 นะครับยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้เป็นสกิลติดตัวยังน่าจะยังไม่ได้เลยมั้งนี่ได้ Quick Reflect ตัวหนึ่งเป็นplayer who has Quick Reflect นะครับเหมือนกับว่าวิ่งในสนามเนี่ยมันจะรู้ว่าใครต้องการอะไรนะครับ Spark Plug คืออะไรcome off Rush up come on a big player that can โอเคดูสิโอเคไม่มีปัญหา Harder วิวดูนี่ว่าการบาดเจ็บโอเคตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไร
โอ้แรงเลยมือถือนิดนึงจำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วนะครับว่าเล่นไปถึงไหนเมสเซจมีของใครบ้างเนี่ยโอเคอันนี้โค้ดดีเป็นโค้ดของเรานะครับในทีมที่ผมเล่นเป็น LA Lakers อันนี้ผู้จัดการทีมโอเคถึงตอนเซ็นสัญญากับ Adidas นะครับใครเดวินบูเกอร์เดวินบูเกอร์เป็นพอยการ์ดน่าจะพอยการ์ดนะของทีมอะไรพิสตันนะไม่แน่ใจเขาบอกว่าเราเลือกทีมผิดนะที่เป็นเลือกอยู่ Adidas ใช่สิใช้ไปอยู่อะไรยังไม่มีใครเรียกเซ็นสัญญาเขียน objective อันนี้เราเซ็นสัญญากับ Adidas ไปแล้วนะครับเราก็จะได้เสื้อผ้ารองเท้าฟรีนะครับแล้วก็ถ้าเราใส่ได้เล่นเกม15 นาทีต่อเกมนะครับไม่นับกับการเล่นซิมูเลเตอร์แล้วก็ต้องใส่รองเท้าของ Adidas เท่านั้นนะครับโอเคไปซ้อมกันเราจะได้ไปแข่งนะครับโอเคโอเคถึงสนามซ้อมเรียบร้อยลื่นกับเล่นข้างนอกเยอะเลยโอเคเฮ้ยโยยืดเส้นให้หน่อยสวยโอเคไปขอบอลลอง Make sure to stay focused on your workout. ขอรื้อฟื้นปุ่มนิดนึงหันหลังใช่ไหมหันหลังอันไหนวิ่งนี่วิ่ง2วิ่งL2หันหลังยักโอเคจำไม่ได้แล้วนะว่าชูตตำแหน่งไหนเก่งบ้างโอเคมาขอซ้อมเลยดีกว่าAll right, DJ, let's get some shots up. Here's what we're gonna do. เจอคือช็อตชุด3 ลูกจาก5 ตำแหน่งที่แตกต่างกันfirst drop put up forward right then one drop put up forward left ไปทางขวาไปทางซ้ายชุด3 แต้ม1 key point เท่ากับ2จุดได้บอลโอเคโอเคเข้าใจแล้วไว้ก็จะจ่ายบอล
จะหมดแล้วฟึบโอ้ตรงข้างหน้าชุดไม่ได้เลยนี่ว่าโอเค3 แต้มเราเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตาม ability มันจะได้เรื่องระยะ mid rank ก็คือเนี่ยระยะประมาณนี้ครับดีกว่า3 แต้มค่อนข้างเยอะโอเคโอ้ยค้างเหรอฮัลโหล Deep breaths. อ๋อค้าง Keep it moving, gentlemen. โอเคครับโอเคฝึกซ้อมมันต่อไปพิกแอนโลรักกันจำปุ่มไม่ได้แล้วเรียกเพื่อนมาสกรีนปุ่มไหน Let's get to work. Here's what we're gonna do. พิกแอนโลโอเคนั่นไงมัวซั่วอีกแล้วยิงขวาวิ่งซ้ายจ่ายให้เพื่อนผมเล่นมุมภาพนี้เปล่าวะจำไม่ได้แล้วนะแปลกโอ้โลเปสเอาหน่อยไว้เพื่อนเลยทำไมผมไม่รอมันให้มันเข้าจุดสกรีนนะมันก็เลยโอเคเอ้าผิดตัวจับไว้เนี่ยลืมไปแล้วนะครับว่าเล่นยังไงตอนนี้ก็เลยดูมั่วOkay, guys, back to work. ลืมไปหมดแล้วนะครับสูงนะทิกแอนโลตายลองดูว่าจะเล่น1 อย่างนะครับในการซ้อมผมอยากซ้อมพวกเนี่ยพวก2-2อะไรเงี้ยเพราะพวกสุดถ้าเป็น2-2-3-3-5-5อะไรเงี้ยมันก็จะได้ตามที่เราเล่นเลยเช่นเราเล่นในสกรีนดีเราก็จะได้แต้มสกรีนอะไรเงี้ยนะครับนะผมว่าผมขอเปลี่ยนมุมกล้องเดี๋ยวกดผิดโอเคสกรีนสวยเพื่อนเอาไม่ได้ผิดตัวอีกมาดูฟื้นกันโอ้ยโดนทิป
บนไม่ยังสวยเอาใหม่โอเคต้องลื้อปุ่มนิดนึงนะเพื่อนก็ใจร้อนรีบยิงเลยเว้ย ใจเย็นมาโอเค L2 ย่อไม่ได้หรอกเพื่อนสวยงามพิกแอนโลมาโอเคจ่ายนอกเพิ่งเข้าไปสวยมาเลยครับมาเลยว้าตักไก่นี่ว่ะเรียกโอเครู้ละปุ่มไหนL1 เรียกสกินมาสวยมาปิดในจ้าสกรีนโลหมุนไปขึ้นไม่ได้เว้ยสวยเพื่อนแพ้เลยไม่ได้อะไรแค่ซ้อมนะครับแค่ซ้อมอย่างเงี้ยพอเล่นเป็น2-2หรือ3-3อะไรเงี้ย1-1เราทำอะไรในตอนเราซ้อมเราก็จะได้ สกอร์แบบนั้นมานะครับแล้วก็โหมดถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้แค่3 ครั้งวะนั่นไงเกมละ3 ครั้งนิดนึงตึ้งโอเคแข่งดีกว่าเกมนี้เจอฟิลาเดลเฟียซิกเซอร์ใช่ไหมหรือ 76ers สมัยก่อนนะครับ It's the 2K Sports ซึ่งฟู pregame ในยุค show. ที่ไอเวอร์สันไปเล่นนะครับ ยุคนั้นนี้ไอเวอร์สันเป็น Hello and welcome. Glad you could join us us here on 2K Sports. I'm your host, Ernie Johnson. Next to me, Kenny the Jet Smith and Shaquille ก็ O'Neal. And the pregame trade. warm-ups wrapping up out in Los Angeles, where it'll be the Lakers going up against the Philadelphia 76ers. ชาเมน For โอแลก Philadelphia, กับ they're ahead of คาเม where โล they were last ใช่ season ไหม at this หรือว่า time. ชาเมนโอ Always นิว nice หรื to อ see that สักคน progress in a จำไม่ได้ positive 1 แลก direction. 3มั้งตอนนั้นถ้าจำไม่ผิด Tonight, a chance to check ไอเวอร์สันไม่ค่อยพอใจนะครับที่โดนเทรดไปเมมฟิสหรือเปล่าก็เลยย้ายไปอยู่ลีกจีนนะครับ อะไรไป Yo, hey, man. Come on.
Jug, you can't be standing behind me like that, bro. Almost gave me a heart attack. I see you listening to that new little Uzi Vert, though. Yeah, that's on my mix, man. It's fire. Oh, you know I have a couple playlists on SoundCloud, right? Oh, for real? You should use them in your mixes, maybe. Oh, you use SoundCloud? Yeah, man, I'm thinking about moving my vinyls to digital. Oh, yeah. You old school, huh? Oh, yeah. You know, that's how I actually learned, too. ในโหมดเล่นที่เป็นพวกซิมผมก็จะกดคลิปไปเลยนะครับเพราะว่า Arrange the scratch ห pattern. ลักๆเรื่องมันจะเอามากถ้าจะเล่น Yeah, man. เนี่ยนะครับ DJing's been in my blood, ถ้า you มัวแต่ know? มานั่งดูไม่จะเสียเว But ลา that ค่อน site's ข้างมาก cool, too, you know? You might need Serato. I'll hook you up. When are you gonna be DJing next, man? You know, man, I'm not sure, but it'll probably be during the off season and at a spot where they don't allow 18-year-olds. All right, man. Whatever. That's cool. Yeah. Hey, I gotta get back to work, but if you see Shammy, tell him he owes me $5, okay? All right, I will, Jug. All right. Shouldn't you be somewhere working? Go work. Hey, What's what's up? Jug doing here, man? I don't know, following me apparently, but he says you owe him $5. So What? He said I owe him $5. that's what the man said. He still owe me from our bet last week, man. Man, never pays up. โอเคใส่ทีแม็กอยู่นะครับตอนนี้เราใส่รองเท้าของ Adidas นะครับเป็น Adidas T-Max 3นะใช่ไหมใช่สิโอเคน้องมอวอร์มครับก่อนแข่งนะครับเราก็หน่อยนะครับช้า ข้ามเลยนะ It's game time in Los Angeles. Well, guys, It definitely did, David. He won titles when he played for the Lakers. Now he'll try to bring that winning mindset back to LA. And Kobe, you played for a handful of coaches during your career. When you look back on it, was there one coach you wished you could have played for but didn't have maybe a chance to play for? Greg ดูแต่สเปอร์เลยช่วง That's นี้ an easy one for me. เก็บกด Although ข้าม I เลย did นะ play for him in several. Something that has changed in the ได้ลงละ NBA over the course of your ใน career ควอเตอ is ร์ the ที่หนึ่ง role of the power นะครั forward, บ the four. More and more, you need to be able to stretch the floor, take your guy outside, Okay. shoot the three. Do you feel that that's a trend, or is that something you think that is here to stay in the NBA? Well, I think things will evolve and things will change. I mean, you start getting power forwards like Tim Damn. Duncan and Garnett back in the league. shoot there. Dirk. All of a sudden, it becomes less and less of a commodity to have smaller forwards, Right. Because you're going to need to deal with the Tim Duncans and the Garnetts of the world. So I think it's just a natural evolution thing. Did you, when you had to guard a big like that, ever fear going out and trying to get him on the side, or even working him inside the lane where he would have more power, more เซตบอล advantage? No, I never worried about it too much. What I try to do is I always try to study the film and figure out what their tendencies are, what their sweet spots are, and you just try to get them off of that. It's not necessarily about the size of them, but how you get yourself in a position where you ใน can knock them NBA off down just a little bit and use ว่า the lack of size that you GeForce have. ถ้าสมมติเรากดเรียกขอบอลแล้วเราไม่ได้บอลเนี่ยมันก็จะทำให้เกรดมุมบนขวาเราลดลงด้วยนะ You said you don't miss it. Why is คือ that? เป็นการอิกนอการขอบอลของเราแบบเราขอบอลไม่ถูกที่ในพื้นที่ที่มันจ่ายไม่ได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดของผู้เล่นด้วยก็เลยทำให้คะแนนเฉลี่ยเรา And truthfully, the game is still with me. น้อยลง The เกรด discipline นะ has ครับ changed. เป็น The industry might A B have C D changed. E อ่ะ But the same approach, the same things that I've learned from the game, I carry with me to this
day. So the game is still inside of him. And the trend around the league, Kobe, is more offense, more three-pointers, certainly spacing, fluid offense. Scoring is up around the league in a measurable way from, it seems like, year to year. Do you like the way this is trending, or do you think the NBA should maybe put a governor on this, harness it in just a little bit? Well, I don't think it'll swing back to the way, I mean. Do you? Yeah, because the game has gone through that progression before. You know, it's constantly evolving. And so I think you'll see it swing back eventually. You'll have a couple teams that are just big, and they have a dominant post player, and all of a sudden you're going inside, and then that team will win a championship, and then the rest of the teams in the league will try to copycat the way the game is played that way. Then things ถ้า will ผม swing จำไม่ back. ผิด So เหมือนตัวเรา it's ส just ติล natural ค่อน evolution of ข้าง the game, จะ I ดี think. นะ Johnson the screen. แต่ต้องลองดูว่ายังไง Covington kicks to จะ Fultz เข้าไปดับเบิล from ที the ม high ไม่ได้ post. The shot off that time. fine. And the Lakers going the other way now. Fine, Last game fine. matchup with the Suns, a tough loss there. I mean, a tough one. ที่จะจ่ายแยกเข้าไปรวม in ตัด terms of ได้ that comeback, and they จะ just ตี got ที่บอลออก overwhelmed in that fourth quarter. Unfortunately, just couldn't จริงๆ stay เราสามารถ in เรี the ยกแผน game เรียกอะไร long ก็ได้ enough เพราะว่า to เรา force overtime. เป็นตำแหน่ง Bayless เหมือน is checked in for ไว้ the การ์ด 76ers. Well, you got to play against some great สามารถเรียก defenders in แผ the นได้ NBA ว่า like เราจะเล่น Draymond แผน Green อะ of ไร Golden นะ State and others. What are some เอา of ขึ้น the ดิ things that โอ้ I mentioned Draymond Green that he does as a player that you think separates him from the rest of the defensive guys in the league? He does his research. He does his homework. You can tell. Oh yeah, I mean you can tell. When you watch him play, he puts himself in position before the offensive player ตอน even นี้ attacks. แต้มยังนำ How ห does ก he แต้ม know นะ that? ครับ Because he's 27 watching ต่อ film. He 21 studies. He knows the player's นะ tendencies. อัน And นี้ so ผม when ล you องดู mix แผ in น the นะครับ research นี่ to go จะ along มี with แผ his น frame and the quick hands and the foot speed, then you have a defensive player that's a force. Shot off the pit. A shot by Wells, no วิ่ง good. เป็น power Yeah, forward that's just poor decision making. He's got to be better in those situations. I love to hear his explanation to coach right there. ต่อให้ That should be an interesting conversation. No question, he got bumped on that shot. Philadelphia shooting their first free throws of the game. And 74% has been the mark for them on the season thus far. Well, Kobe, something that's such a huge tool in the NBA and the team's offense is the pick and roll, the screen roll game. You've done it as well as anybody. จริงๆก็เล่น Just ง่ายสุด how ก็ต้อง are the พิกแอนด์โร nuances ล and the attention to เล่ detail นโพสต์ important to ปก make ติ that ก็น่า play เบื่อ work? ไปนะ Well, it's really important, Yeah, but the he screen can lower it roll up to today is run differently than it maybe was, 3 say, when Utah was running it with Stockton and Malone. What you're Today, seeing now is more of a spread floor screen roll action where it makes rotations very difficult because you have to rotate off of shooters at a distance. Right. So now what you tend to see more teams try to down pick and roll coverages and sending guys to one side of the floor and try to play the screen roll coverage with 2 men. Try to not have 3 guys in the action where you have to rotate and now push your team behind, right? And that it's a dance of, can you play the screen roll with just 2 guys? And on offense, can I force you to have a 3rd guy come in and rotate? If I can do that offensively, then you're behind. Los Angeles leading by 6. สวย And the layup's good off the glass. They've wasted no time settling ก็ยังเหลือ into their 46 วิ offense. นะครับ2 เก We'll ม see if they want to trade 2 for 1 here. Got to time up that clock to do so. Pass to Covington. Johnson sets the screen for Covington. Johnson the screen. Covington dishes to Sharnic. And he connects on the jumper. The screen did the trick. โอเค 27 ได้ Solid 2 pick to เพลย์ create นะครับ that opening. The soft เรา touch จะ on ผ่า the นเว jumper. ลาตรงนี้ให้หมด 3-second นะครับ difference between shot clock and game clock. โอเค Kicks to Ingram. ง่ายขึ้น Nance outside. Here's Wells. Another shot puts the move on. And Okay. again will drop another make there from ดู DJ. การนะครับ จ DJ's ริงๆ got กะจะ 6. ถือบอลแช่ไว้อีกแต่ DJ ว่า going to work on the offensive glass, using his athleticism to hunt down second chance opportunities. And so it's Los Angeles. โอเคจบ Holding ควอ on เต to อ an ร์หนึ่ง  8-point lead heading into the break. 33 Shooting the ต่อ ball so well in this 27 one. ป่ะ A great 27 performance from the 25 field. นะครับ We'll return shortly. มีเซฟอยู่ And here's DJ speaking on the guidance he's received. Well, more than anything this season, Shammy's been a real mentor. Ever since I first stepped foot in training camp, Shammy claimed me as his rook, and he's been teaching me the ropes ever since. I mean, yeah, he likes to have fun with it, but... You
get the feeling that Shammy Wells has matured also from their relationship. Yeah, if you asked which player on this team would take DJ under their wing, one of the last answers you get would be Shammy Wells. But it seems like he's turned over a new leaf. And the first quarter is in the books. Second about ready to get underway. And from what we've seen so far from the Lakers, guys, what are your thoughts? I tell you what, that first quarter, you can see the game plan is a commitment to offensive rebounding. Oh, yeah, this is how they squeezed out extra possessions and captured the early lead. Ingram and Nance are your small and power forwards. EJ out there with Wells, and it's Zubac in at the 5, roaming the paint. That's who's in the game for the Lakers. And Kobe, you look around the league and you see a lot of former players as head coaches, guys that you actually played against. Have you ever thought about coaching down the line? Nope. No, I have not. Not for me. You know, it's for them though, but it's not for me. I would think that it would be tough to try to get the same result out of players you coach and not comparing it to the way you play, the way you prepare, the way you were coached. That's what I hear. I just don't have the desire to even think about it that far. I mean, it's not something that I'm into. But that's the challenges I hear. You know, when Bird was coaching, when Magic was coaching, I always hear that as being the challenge. But ultimately, you know, you have to find different ways to motivate players. And, you know, nobody's the same, right? So you just try to have to figure out how to get them to their highest level. But still in all, coaching is just not for me. And Kobe, did the Laker front office ever talk to you or just brush an idea past you to get your opinion on things, whether it be a trade or a free agent signing or whatever? No, we never really did that. We never had that kind of working relationship. And I think it's actually better that way because then it enables me to have a better relationship with the guys where they know I'm not involved in those decisions. You know what I mean? Because if so, it makes it weird. That relationship, guys get traded, and teammates are looking at you, and it's hard for them to trust you and all sort of stuff. The most conversation I had was with Dr. Buss in this very shaky time, where I voiced my concern. เหลืออีก2 นาทีครึ่งนะครับกับครึ่ง 2 Los Angeles has gone 1 of 4 from three-point range in the second. Not a whole lot dropping out there for them. Talk, Kobe, about some of the great one-on-one scores. You might be the best ever, actually. But when you take a look at the crop now, who are some good guys in that one-on-one category that you like? Kyrie's sensational. Yeah, great handle. How about his like one of the best ever now? Yeah, but he can post too, though. That's the thing is he can post. He can turn left shoulder. He can turn right shoulder. He can shoot a left-hand jump come across the middle. He can pull up going left. He can pull up going right. He can attack off the handle. He can attack off a triple threat. You know, he's built the game without any weaknesses. I mean, most players, I think, should be thankful that he's not. You're right. He'd be Kobe Bryant then, right? He'd be Kobe Bryant. But I always thought that, you know, when his dad played big-time college basketball, played in Australia, your dad played. I mean, there is something inherent, regardless of how much, that comes from the son of a pro player. Growing up overseas as well. Exactly, in Australia. Growing up overseas as well. And look at his game being so fundamentally sound and having basic structure. There's a lot to be said for that. Absolutely. Now, here's McConnell. He's tightly guarded.